7 ayat 9. Bapak Ibu fefu, shalom, shalom. Tuho darama li Lowalangi khöda ba zi bongi andre, imane, böi tobali ono wönutö. Si ono wönutö andre, ha mai ma'ifu siwa mofönu. Mai ma'ifu siwa la'abou dödö, si manö da'ö ya, nono wönutö. Imane khöda ba zi bongi andre, böi alio-lio abao dödöu, jangan lekas-lekas marah. Hadia mbörö, imane mege fönu no so ba dötö niha si lö tölu. Da tafaigi ua zi kala nawöda Sabata manö ya'i. Kira-kira kenal ita niha da'ö ma lö? Nah, kenal? Ya, kenal ita ya, haniha zi so ba ngaida andrö. Nah, kira-kira si so ba ngaida Bapak Ibu ba zi bongi andre termasuk zi so föna ndra Bapak Ibu andre, ono wönutö ma tenga? Hewisa ia na no mofönu niha? No pernah la'ila ira Bapak Ibu na sedang mofönu? No pernah berkaca ndra Bapak Ibu, mifaigi ami ba zalua na sedang mofönu? Hewisa model? Hewisa model babada na sedang mofönu? Bawanya lö sokhi-sokhi. Helö no ihongi idandani, no ibe alis matania, ibe bulu matania. Na sedang mofönu ia, faigi babania, ami bawa bekhu. Andrö sebenarnya bekhu tenga ba lewatö so. Andrö na mitörö miföna da'ö, na no mate garu ba meso lewatö. Böi lataba mi lö bekhu ba da'ö. Bekhu justru so ia ba ginötö tafaigi ita ba zodömi, ba ginötö sedang mofönu. Da'ö ba bekhu. Jadi oroma ba zi kala zofönu. Andrö so ba zi no imane. He lau nidölö, oroma khögu ba zi kalamö. Ta'ila zi nda. He lau khögu nidölö no hau-hau wehede, tapi lö möi nibini'ö na sedang mofönu, oroma ba zi kala. Kedua, niha na tobali ono wönutö, bewenia, na ba bahasa Indonesia, komat-kamit. Maliwa-liwa manö bewe niha si ono wönutö. Lilahono. Bahkan muhede-hede ia lö börö-börö. Na ira alawe da börö wa'atau ia omonia. Atau ia di omonia. Andrö, hulö fawe-awe manö ia ha ya'ia. Tabalinga mofönu. Ternyata lö'ö. Tapi so tipe niha, börö me lö satau ia ba gulidanö andre, si ono wönutö da'a. Awai, si ao-ao andrö, so göi niha da'a. Si tölu, si ono wönutö andre, imaliwa-liwa da'a. Si ono wönutö. Na itörö ba waduhö, ihobiagö. Lö tatu khönia, mofada manö, na sara safiga ia, murete-rete. Ba ö'ila sa'ae da'ö, no tohare wönunia. Hadia nasa? Ba ita ya, malah hadia lain lala kendalikan. Coba fabuji. Coba, hana sesi sakit ita pada sebenarnya kan bawa wönu tö ita, betul. Ba tenga hadia, akhirnya ge ititi fada zi so fönania. Coba tuh perhatikan. Na lö i'ila isifa niha, isifa bara-bara yomo. So ita ba talo da'ö. So, i'otarai wi bongi andre, böi tobali ita si ono wönutö. Amin. Nah, hadia mbörö wa harus aheta ita ba wa'ono wönutö? Pertama, imane ba zura Gamaedola faza 14, ayati 29. Ba zi ebolo tödö ba no fahöna wa'atua-tua ba zi ono wönutö, ba falö tödö lua-lua. Ba bahasa Indonesia perjelas imane, orang yang sabar besar pengertiannya, tetapi siapa cepat marah memperbesar kebodohan. Jadi niha si ono wönutö andre, lö baga, hadia börö, i'ewa'ö wa'abodonia. Ya ita andre, tabe nono ba sekolah. Tabe SMA, na so khöda biaya, tafatenge möi kuliah. Oh, bekal khöda. He no sarjana ita, he no S2, irugi doktor ita, profesor ita, tapi na laheta ba wa'aurida, wa'ono wönutö, sindruhunia, bodo sibai wö zi ofönu-fönu. Wah, itu ba zi tabe mane, fönu-fönu sa itu bodo. Lama, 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 sekolah lama. Na fönu-fönu mana ndra'ugö? Kayak dong, stop. Ya. Bodo niha sofönu-fönu. Iwa mege, memperbesar kebodohan. Ada hela-hela, rimo di bumi rumahku. Hela-hela, kera, bulu mata rumahku. Lagi, mereka bawa, bagi cuma mau main, nanti kan dia kalah aja. Tapi na mofönu-fönu manö, lamane khö o'on bodo. Niha sofönu-fönu bodo. Ba andrö niha si bodo da'ö, mahemolu tötöna höga söri, fatunö khögu, hari Minggu. Oh, ina lö zui hari Minggu si bodo da'ö, Bang. Bagi permisi, Bang. Nih, pesan orang. Laris mahemolu, ini mina rezeki da'ö. Ba möi ki bodo raude, Bang. Ba atora. Oh, ba dana saya bukan kuburan. Ya, bodo. Ba mifasangono ami ba niha si bodo. Kalau isi harus matawi, na tenga me lo fara-fara. Iya, kahala harus matawi. Ini kan yang ono betul. Mitabai dulu mifatenge zamösa. Mi'ila be khutu ya pagi-pagi. Mi'ila mufana. Misuku manö ibu. Mibe ba nika. Lö tesana ba nika, karena bea nika sami. Mimole bani hua-hua na sama. Bye-bye. Taheta ita, Bapak Ibu. Taheta ita, Bapak Ibu. Si bodo, zi fameha-meha benar ya. Taheta ita. Da'ö ba kita pelan-pelan belajar sabar. Amanö faza 15 ayat 18. Si ono wönutu, ba ifobörö wasosota, ba sebolo tödö, ba ihonogö wagua-guasa. Si pemarah membangkitkan pertengkaran, tetapi orang yang sabar memadamkan perbantahan. Hana wa harus taheta ita ba wa'ono wönutu, börö me ifobörö wasosota. Coba na fefu oi sabar ita, lö fa'udu ita ba gereja. Lö hadia fa'udu sa ibu ba nomo, na oi sabar, lö hadia sofönu-fönu. Lö hana wa asese fasoso ibu ba nomo, fasoso ba zi saba-saba horahua, fasoso ba kosali, fasoso ba zi saba-saba banua. Ada börö? Börö me so nono wönutu. Lö perlu fasoso, si tölu. Amaedola faza 19, ayat 19, si ono wönutu, ba ibu'a gogauta. Na ötenaŵa ba tedou öbe. Imane, orang yang sangat cepat marah akan kena denda, karena jika engkau hendak menolongnya, engkau hanya menambah marahnya. Niha salio mofönu, göna ia huku. So degu-degu, abu tubu dawai. Hanya jasa sela degu-degu ba keluarga. So fönu-fönu da'ö kan. Bahkan tenga lategu nai, asese te'ailasi ita börö wa lö takontrol wönu ba da'ö. Coba mena, mahemolu ada möi bagus, möi ba walö. No, walö. Si so ba dödönia orio mo mege, no tohana iŵa'ö khö ibu ina lima, föna nahagu. Mabudo, lau. Mofanö moto. Lö toha-toharö ia nasa. Lua-lua, lamane nia dörö lö möi. No, lagu nahania no mege. Tohare ia. Matalu. No nasa wa'ö, ba lö föna nahagu mabudo. Ya, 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 ho. Ba börö me ahou ndra'ugö we. Ah, hari sadaka mi balik. No, ibu ina linu ada ke lö onekhe fabu'a. Lö onekhe ndra'ugö ibu fabu'a. Börö me lö onekhe fabu'a. Musu tohare, gamaedo nia tanö gö. Imane khö zi zotari wa uinya. Imane, haniha zanguma'ö ahou ndra'ugö. Imane mena si ono wönutu. Ba no upesan, ya, iya, no upesan. Tapi lamalenga lö möi'ö. Andrö lala'i sinia, lö mungkin heta saya, ada ke jika dao föna de. Ibu ina niama. Ha, barang ilo ibu ina niama. Lah. Tanggung jawab. Ayo, ke. Ya'ugö dewa, tana nono, ya'ugö umönö. Hei, lah, tatöli. Tapi dia tanya ke ibarat, na no anu ndra'ugö mena mege kadana. Me no föna tatöla, ada niŵa'ö. Oh. Dere, oh, ke ba matalu na ilinu. Imane, sabato atau bai, tatu da'u. Jadi, so hukuman, orangnya udah le. La'ailasi samösa ia. Si ono wönutu mege no nasa sala ndra'ugö. Doho manö nasa. Aila samösa. Asese da'ö. Asese. Na barafe ke paemoa si ono wönutu, asese lahögö. Böi alua khöda da'ö, Bapak Ibu. Böi alua khöda da'ö. Ina we ita ni ta'usahakö, böi bone lahoni, lasuno-suno, lafejao we taro. Habe si mane mana da'ö mana. Böi lahögö ita niha. Jadi terkendalikan. Oke, doma-doma ibu. No pernah möi dua walöwa. Tananina kira. Oho, ku fa'akhi ku ai angka. Imane khögu soko ula. Ai, ini hi fana ta'agu. Ya. No, he, no fana. Jejer sa, jo, timeli hai. sama'anö manö no. Tola. Tohare cokomu no ana mege. Ikaoni ndra ibu-ibu moroi furi. E gae, nomor sara, ndra'odo mege no föna, e. Tobali nomor ono. Lalu manö ndra'odo, fo'omo nuru, no miföna. No miföna dari ina no mege sa. E föna bezu. Sala, donga salawa, fo'omo kepala dusun. Memangnya mau nahö lote. No tobali we ndra'o, baris enam. Loro konegu no mege sa. No fake bulu mata, padahal tarugu na'i seragam perempuan. Oh, kakak. Ya, ya, waktu. No fake tasi sebua do sohaka kan. Ola beda odo, baris enam. Iko e loro galai do, no fangai. Mene khögu. Ini ada nih, ada. Ola beta nomor uno. Nah, ada bala koni-koni. Dalam biji kecewa ya. Ada bala koni-koni, ta moroi furi nih. Ke furi. Labe ita föna. Bala ramani, bala fa'oli, nana. Rona nuru föna, möi kepala lotere. No. Umane khönia ke kala ya keluar. Ada penguasaan diri, ada ina bimo felu. Mane neka. Tapi sawadö lö labe ita nomor uno. Eluahania böi möi ita yomo dania baero ta'agö. Puas ita ba mege acara baero. Na yomo adoka. Si ba dödögu. Lö ba desa ku fadödö ahe dania. Baru udah dau to. Mene khögu, ya, ya, saba. Ege o kode-kode. Andrö ibu me no u'ila da'ö. Mane usaha khö ibu ina Lino. He baero so ndra'ugö ba he molu itu. Khöu sato. Wa khö ibu ina Irani, khö ibu ina Los, baero so ita. Si no mamake kode-kode da'ö khusus cuma he talu. Oh, hera yo. Börö lafo ka hera, ibu no tole ba PA. Alimage, oh, kode-kode. Ba ma so mahemolu zi lö fakama möi yomo. No fake kode-kode no mege. No fake tuta sisi hagaga no. Ma no möi mowöli ba gobungi no. Beda möi PA. Ba rara dödö mane soya laua. Fakhölö mane. Ibaka mane baero ke. Oya nangi. Loya nangi bakha ba. Yo, ya mina omasi kesabaran ke bakha. Börö khöda labe cuma ni mebe adu lola. Ina marafure ne te ma zumane. Musino dao kana bakha sowe. Ba la'ua, ba kalau musino wana kemae molu bote ba da'ö. Börö me abönha laua menara. Moi be. Ada börö. Ha sempat Dami geno fasoso, mofönu-fönu ita. Tenga wö so watö zangailasi ya'ita dania. Tapi i'ailasi ita awöda. To. Da'e ba hukum geno. Na ono wönu tö ita, so ba hukum si degenya, te'ailasi ita. Ada taheta ita, pada. Silakan. Amaedola faza 21 ayati 19. Imane, sökhi na ba danö si mate so nomoda, moroi na so khöda ndra alawe si fasoso-soso ba sofönu-fönu. Icako'i ndra alawe. Lebih baik tinggal di padang gurun daripada tinggal dengan perempuan yang suka bertengkar dan pemarah. Sökhi toröi ita ba danö si mate ba zi lö idanö ba zi lö ö. Moroi orulu ita ba ndra alawe si fasoso-soso ba sofönu-fönu. Hadia geluahania? Hadia ha ira alawe zofönu-fönu? Ufaigi Selomo i'ila ba ira alawe andre ono wönutö. Ira matua, yakin ndra'o ba lö ono wönutö ndra matua si so ba nahia. Amen? Niha na tobali si ono wönutö, lö ahatö khönia niha. Bahkan osi nomonia sökhi findra ba danö si mate. Andrö ibu-ibu, na lö omasi mörö ba döi sekhöu na mandrono, lö omasi auri mama khöu, fareso kera-erau, sabata tamaya ba danö si mate. Hadia börö, börö khöu fasoso-soso mofönu-fönu. Findra! Ada börö, imane. Lau sökhi ita da, lau lö sökhi, lau wowölö-wölö ita da, lau lö wowölö-wölö. Ba fa ba kumaraki kunina dronore. Ufina! Möi do ba danö si mate, ba zi lö niha-niha. Ibe ono ala, meha oturi. Kau bodoh sawölö. Ah. Ibe koe-koe, lama iki khönia. Asi menang. Wi börö me no ide-ide. Börö memang hadir khönia. Oh, bang, ibe khönia satu sino, bang. Itu apa lewat. Nah, terima ocuri, ibe mina. Ada aja ocuri, ibe jadi masih kadalu. Oh, kemana? Börö ibu, kalau mau fönu, ibu, fabali lah. La, ha bisa bonolo khöu ni'omai. Lö mofönu-fönu mai molo, ani aja mejao. Amaedola faza 29, ayati 22. Imane, si ono manutö, ba ifobörö wasosota. Ba ba zalö abao tödö, ba fahöna horö. Si pemarah menimbulkan pertengkaran dan orang yang lekas gusar banyak pelanggaran. Tenga ha ifobörö wasosota, niha sofönu-fönu. Tetapi niha sofönu-fönu göi, aekhu-aekhu manö ba horö. Ifogoya wamania, hadia börö, mofönu-fönu manö. Lö na mofönu ita sa'ae ba. Ba wehededa sa'ae lö ba. Itaria sa'ae so falele. Lö mofönu ita. Hana, sembarang kalau wehededa. Lö. Fehede sohahau zi kalua, na lö mofönu. Tetapi na no mofönu, oh ya horö, ya so. Ezo zi lö tetutu dödöda si. Na lö bakha pasti tetutu dödö. Tapi tadar ke So'aya, So'aya, ara dödögu So'aya. Sama berfangalan ya na tolo So'aya. Jadi, takendalikan emosida, helo amamu mina ma'abao dödöda, takendalikan ita, ena'ö ihalö darania afökha ba makiko.